Nos cuerpo policial, nos tambe a cuminsa duna sosten, caminda cu ta garantisa tur aña den presupuesto cu scol pa polis ta activo, cu nos por sigui genera mas polis aki na Aruba. Nos poblacion a crece, nos turismo a crece y lamentablemente nos cuerpo policial no a crece cu velocidad y cu cantidad di personal cu mester tin. Nos ta bisa cu practicamente den ley presupuestal mester percura pa tin espacio pa nos tin scol di polis un aña tras di otro pa por keda recruta personanan cu mester yuda den e parti di grupo completo pa loke ta trata cantidad di polisnan cu nos sa cu tin na e momentonan aki un scarcedad di mas o menos 150 pa 200 polis cu ta calcula. Nos lo reintroduci visibility team, caminda nos ta kere cu tin hopi personanan tambe cu no ta logra via scol pa polis, pero ta personanan cu sigur por yuda contribui cu nos cuerpo policial a traves di visibility team, yudando un apoyo tambe na nos cuerpo policial, ta algo cu nos lo reintroduci. Nos lo percura pa cuerpo voluntario, vrijwillige korps, wordo introduci aki na Aruba di personanan cu sea cu pensioen of personanan cu di un manera of otro a val uit pa motibonan por ta di salud, cu no por traha 8 ora, no por traha oranan largo, pero si por traha 4 ora, of si por yuda 2 ora pa dia, pa nos crea e tipo di cuerpo voluntarionan aki pa yuda den seguridad di henter nos comunidad. Compania di seguridad na Aruba tin cu bira un partner di polis. Y pesey nos ta propone pa, den caso aki, bin un vergunningstelsel pa loke ta trata compania di seguridad, mescos cu ta na Hulanda, mescos cu ta na Merca y otro parti di mundo. Bo ta haya cu pa bo traha pa un compania di seguridad, bo tin un carnet di seguridad, bo ta pasa un certificacion y di forma ey automaticamente bo ta bira un punto di apoyo tambe pa nos cuerpo policial. Nos tin mas o menos 1000 pa 1500 persona cu ta traha den ramo di seguridad aki na Aruba y si nos por sigura a traves di ley y duna nan e compensacion cu ta cuadra cu e trabou tambe cu nan ta hasi, dor cu bo ta certifica y dor cu bo ta duna un carnet, mi ta sigur cu bo ta bay mehora e calidad di bida tambe di e personanan aki. Smart policing ta algo cu ta poni den nos programa central, percura pa e cuerpo policial haya e apoyo di uso di data cu ta available, pasobra e unico cos cu nos mester sincronisa esaki pa e cuerpo policial for di su auto via un computer cu un camera padilanti na su hood por identifica y di biaha reacciona ariba autonan den trafico continuamente, entre otro, pa si nan ta paga nan seguro, si nan ta pasa nan keuring, si nan paga nan belasting di nummerplaat, etc., etc. Cu polis, naturalmente, su tarea, en bes di manera ta awor cu nan den 8 ora, practicamente nan ta pasa mitar di ora, 4 ora, 5 ora den un oficina ta traha proces verbal y apenas tin 3, 4 ora pa riba caya. Si bo hasi smart policing aki, bo duna nan ekipo necesario, bo inverti den nos cuerpo policial, bo ta haya cu en bes di cu nan ta 50% so riba caya y 50% den un oficina, cu nos por haya nan 80% riba caya y 20% den oficina, cu ta bay ser hopi mas efectivo. Proteccion di nos fronteranan, pa duna e presupuesto obligatorio den nos presupuesto a traves di drones nan pa nos controla y vigila.